Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus sawv daws. Hnub no zoo caij zoo nyoog kuv yuav los ntsib ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hnub no. Muaj ib zaj neej neeg kuv npaj tau, yog npaj tau los ntawm ib tug tij laug nyob rau teb chaws Los Tsuas. Koj kuj sau tau koj zaj neej neeg tuaj rau kuv kom muab coj los tham nyob rau hauv koj lub neej kiag, kom muab tham ua kev kawm, muab tham ua kev thim xav ras rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws tau mloog tau paub. Koj zaj neej neeg no tshwm sim rau koj lub neej kiag. Yog li ntawd, muaj lub npe hais tias Mag Nais Maum Quab Yuam thaum lub sij hawm mus kaus me nyuam no yom. Yog li ntawd peb sawv daws sib cog los mloog tau yom. Nyob rau tsis ntev los no, ces kuv thiab kuv poj niam wb no yeej uas nim no ua neej tau muaj kaum tawm lub xyoo. Me tub me nyuam ces wb muaj plaub tug, ob tug tub ob tug ntxhais. Ib tsoom phooj ywg, yog leej twg tsis tau nias taub teg rau kuv los nias thiab, leej twg tsis tau nias tiv tam rau kuv los nias thiab yom. Ces wb muaj me nyuam plaub tug ua ke ces wb kuj caiv tsis yug me nyuam lawm, vim tias kuj tsis muaj kev khwv noj khwv haus thiab txom txom nyem thiab ces cia yug npaum ntawd tus xwb. Ces wb kuj caiv los mus tau ntau lub xyoo ces kuj tsis muaj me nyuam mos liab lawm. Nyob nyob ces muaj ib xyoos, ces wb cia li rov qab muaj ib tug me nyuam. Ces poj niam cia li ntsug hli tau ib hlis ntau, ces mus yuav pas los ntsuas, ces mus yuav cov pas lawv ntsuas ntsuas zis ntawd coj los ntsuas ces ua cas pas cia li nce ob khij lawm, cia li nce ob kab liab liab lawm. Ces yog li ntawd ces sab laj coj mus kaus lauj no ces thiaj li tau txiav txim siab coj poj niam coj mus rau nais maum kaus. Ces coj mus kaus ces coj mus txog ces tus nim no nais maum kaus me nyuam no nws kuj yog Hmoob thiab, ces nws kuj yog ib tug txiv neej. Ces yog li ntawd ces thiaj li tau noog nws tias ua li muaj li ib hlis ntau no lawm, ntsug hli tau ib hlis ntau no lawm ua li kaus puas tau. Ces nais maum kuj tias cia nais maum kuaj tso no ces nais maum thiaj li coj mus kuaj los ces nais maum kuj tias tseem tau thiab. Nais maum muab ntsuas los mus ces tseem nqus tau thiab. Ces yog hais tias wb tsis pom zoo yug lawm thiab no los yuav nim no kaus los kuj kaus no ces thiaj li tau tias txiav txim siab tso muab kaus tawm. Vim tias tseg tau muaj xya yim lub xyoo tsis yug me nyuam lawm ces kuj nim no txhawj txhawj tsam yug tsis tau lawm thiab. Ces kuv tus poj niam no yog ib tug poj niam uas yog thwb neeg uas nim no loj siab ntshua zoo nkauj rhib, plaub muag tsaus nciab. Ces tseg tau ntau xyoo tsis yug me nyuam lawm ces tus poj niam kuj nim no lub cev tej plab qua tej kuj me tag kuj rov qab nim no sexy li hluas nkauj lawm. Ces nim no kuv kuj txhawj txhawj kawg hais tias kev kaus me nyuam no ces ntshe nais maum kuj yuav pom yus tej cuab yeej ua neej tag lawm. Tiam sis poj niam kuj, kuv hais tias kom yug los poj niam kuj tias ntshai ntshai yug lawm thiab ces cia txiav txim muab kaus no ces thiaj li tau txiav txim hais tias kaus los kaus cia nais maum xyuas. Ces nais maum coj mus hauv hoob, hauv nais maum chav nais maum kaus me nyuam ntawd. Ces nais maum coj mus nim no ntsuas tas los ces nais maum hais tias kaus tau. Ces cia nais maum muab nais maum cov cuab yeej uas kaus me nyuam no coj mus ncu hluav taws, coj mus ncu hluav taws tso kom puv nas this tso, es kom txawm hais tias cov cuab yeej no txawm ho muaj kab mob nyob hauv los kom uas nim no ho tuag tso mam li kaus. Ces peb sawv daws los zaum sib tham sib tham tos ces piav piav tej nyuag kev tu me tub me nyuam muaj tsawg leej tsawg leej no rau nais maum mloog tag. Ces nais maum kuj noog hais tias ua li wb muaj me tub me nyuam tsawg leej no ces wb kuj hais tias wb muaj ob tug tub ob tug ntxhais. Ces cov me tub me nyuam twb loj loj lawm. Tus nim no tub ntxawg kiag xwb ces twb muaj uas nim no 7 xyoo lawm. Ces wb me nyuam loj loj lawm Ces wb yeej tau tau tes dim dim tes mus ua qoob ua loo ua qav ua num kawg. Ces nyob nyob ces cia li ho rov qab muaj li no caiv tsis raws li lub sij hawm los yog ua cas ces kuj rov qab muaj lawm. Ces thiaj li hais tias me nyuam twb loj loj lawm ces kuj tsis yug ces thiaj li txiav txim cia kaus. Sib tham sib tham li no tas ces thiaj li hais tias ntev tsawv lawm thiab ces tej zaum ncu laib lawm ces cia coj koj poj niam los tom hoob no coj los kaus. Ces kuv kuj xav hais tias ntshe tej zaum nws yuav cia kuv nrog nws nyob hauv hoob thiab, nws yuav cia kuv nrog nws nyob hauv chav kaus thiab. Tiam sis peb mus txog ntua rau hauv ces nws hais rau kuv poj niam tias kom pw ntawm txaj ntawd. Ces kuv poj niam txawm mus qhau cev pw kiag rau ntawm nws lub txaj, yeej muaj ib lub txaj me me quav txaus nkaus ib leeg pw. Ces nim no nws txawm kho chaw tib si tau ces nws kom wb mus no yom. Ces mus txog ntua hauv ces lub txaj yeej pua ntaub pua ntaub yas pua zoo zoo lawm na. Ces mus pw kiag rau hauv ces nws txawm hais rau kuv hais tias, koj ua txiv txhob xav li cas, koj tawm mus nyob sab nraud es kuv kaus tsuag tsuag ib nyuag pliag zoj xwb ces nim no tawm los xwb, koj nyob sab nraum rooj nraum koj tos no. Ces kuv nim no cia li nws hais li ntawd rau kuv lawm ces nws muab kuv laij tawm ces kuv cia li tawm los, ces kuv yeej txhawj kawg. Ces thaum kuv tawm los kiag nyob rau nraum no ces nws kuj hais tias ib me pliag zoj xwb no ua cas ntev loo, ntev ntshe twb muaj yuav luag muaj xuab moos zaum ntev, ces tsis pom nkawd tawm los li ces kuv thiaj mus khob ib lwm qhov rooj. Kuv mus khob ib lwm qhov rooj ces kuv mus khob ces kuv hais tias, es kaus nyuab los kaus tsis nyuab cas ho ntev ua luaj li, puas tau tiav los tsis tau? Ces nais maum teb kuv hais tias, nim no tab tom tiav kiag lawm na, txhob siab kub, twb tiav lawm, tos uas nim no a nab mais los yog ua kev nyiam huv me ntsis xwb ces tiav lawm ntag no yom. Ces o kuv rov qab los zaum kiag tom rooj no li tib pliag ntshis li uas muaj li tsib rau nas this ntawd xwb ces nkawd kuj tawm los. Nkawd kuj tawm los ces nais maum los hais li no, ua nim no kaus laib lawm na, kaus laib lawm. Ces nais maum nqa lub nyuag lwg ntshav ntawd los ntag, muab tso rau hauv lub nyuag phaj uas stainless na, lub phaj uas dawb dawb uas yog txhuas ntawd. Ces nais maum yeej hais tias qhov nyuag luaj no xwb ces laib kiag lawm no ces nais maum uas nim no nqus laib lawm no ces seb wb puas nqa los tsev no ces yog wb tsis nqa los tsev los nais maum mam muab coj mus pov tseg no xwb ces wb kuj hais tias txawm li cas los puas chawj ces wb nqa los no ces nais maum kuj muab ntim rau wb nqa los. Ces wb los tsev ces nais maum kuj hais li no, nais maum kuj tias, neb ua caij maus taus xais xwb ces neb ua nim no caij maus taus xais xwb ces yuav thawv thawv ces neb maj mam na, maj mam txhob caij ceev ceev. Es mus no ces uas nim no kuv twb ho muab ob peb ntsia tshuaj ces nais maum muab tau ib txhais tes tshuaj thiab coj los noj thiab, coj los noj thiab ces wb los lawm. Los txog tsev hmo ntawd ces kuv yeej tsis tso siab kiag li na. Los txog tsev hmo ntawd xwb ces poj niam hais li no rau kuv hais tias, koj txiv na, kuv tham qhia koj, kuv tsis qhia koj los muaj lub ntuj pom, ces kuv yuav tau qhia koj, tsam lwm hnub ho muaj kev txhaj kev txhaum rau kuv. Mas wb mus kaus me nyuam hnub no mas tus nais maum kaus wb tus me nyuam no mas siab tsis ncaj na. Mas lub sij hawm koj tawm kiag los lawm ces nws nim no kuaj tag nrho ntawd ces nws hais tias kom cia rau nws ua, kom cia rau nws ua es kom nplua nplua tso es mam li kaus thiaj tsis mob. Ho yog hais tias tsis pub nws ua ces kuv yeej hais tias tsis pub no, tab sis nws tias yog tsis pub nws ua ces tsis nplua ces kaus mob mob na. Ces cia nws ua kom nplua nplua tso es thiaj li cov pas ntawd thiaj li tsij mus thiaj tsis xem es thiaj tsis mob no na. Ces nws cia li muab kuv ua lawm na, cia li muab kuv ua tas ces nws mam kaus na. Ces nws yeej ua ntev loo na. Koj twb pom ne, thaum kuv pw ntawd ces koj tawm plaws los lawm xwb ces nws los muab kuv tiab yaws kiag rau pem ces nws yeej los muab kuv nim no lij kiag xyuas kiag tag nrho ces nim no nws yeej hais tias txhua txhua tus tuaj kaus me nyuam ces nws yeej ua li ntawd tag nrho no. Ces nws muab kuv ua lawm na, ces kuv qhia koj, qhia koj ua txiv, txawm kuv tsis qhia koj los lub ntuj pom, tom qab yuav muaj kev npam yuav muaj kev khaum rau kuv, ces kuv muab qhia rau koj ua txiv, es koj ho hais tias nrauj nyog tseg qaug los tseg, koj hais tias nrauj tsis nyog tseg tsis qaug koj yuav hais los hais. Tom qab kuv muab qhia koj tas, yog hais tias koj ua txiv koj tsis hais los kuv yeej tsis zoo siab na. Cia kuv ua nim no cev huv thaum twg, ces kuv yeej mus qhia kuv neej kuv tsav yog koj tsis hais na, no. Ces tus txiv tias ne, kuv twb xav lawm hais tias yuav muaj cov teeb meem zoo li no, kuv thiaj li los khob neb. Neb ua ntev ntev ces kuv thiaj los khob neb no ces hais tias ua puas tau tiav no ces nws tias thaum lub sij hawm koj los khob no ces wb yeej ua tiav lawm. Tsuas yog hais tias kuv tseem mus da dej hauv chav dej lawm xwb. Nyob rau hauv nws chav hauv mas muaj ib chav dej thiab no. Ces koj los khob ntawd xwb, ces nim no nws yeej ua ntev heev na. Nws yeej ua ntev heev ua txaus nkaus ua pov khawv nkaus ces nws mam li tsum ces nws mam li los nqus me nyuam na. Ces thaum nqus me nyuam mas sai sai xwb, tab sis thaum nws los nim no ua ntawd ces nws ua ntev heev lawm, ces thiaj li ntev ntev tag zog no. Ces tus txiv piav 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 li no rau tus txiv ces tus txiv thiaj li tias, yog li ntawd ces kuv tsis txaus siab, ces kuv yuav mus hais rau hlob lawv no. Ces nws thiaj li mus sab laj rau cov kwv tij. Ces cov kwv tij thiaj li tias, o, yog li no ces cia peb mus tsaws lus rau lawv pab kwv tij ntawd lauj no. Ces nim no thiaj li kom ob tug mus tsaws lus rau lawv pab kwv tij ntawd. Ces mus tsaws lus rau pab kwv tij ntawd ces tau ob nyuag hnub tom qab xwb ces yeej tsaws lus ces yeej hais meej meej hais tias hnub ob tug tuaj kaus me nyuam ces muaj cov teeb meem zoo li no. Ces kaus me nyuam los cav tsis yog kaus dawb, yeej them nyiaj ntau kawg li thiab. Muaj cov teeb meem zoo li no ces tsis txaus siab no ces, o, yog li ntawd ces tham rau cov kwv tij seb lawv hais li cas kom lawv teb sai npaum li sai tau. Yog lawv tsis teb sai es cia lub sij hawm dhau mus, cia lub sij hawm dhau mus teem caij rau lawv peb hnub kom lawv sab laj lawv teb. Yog lawv tsis teb dhau peb hnub lawm ces lawv ua ntaub ua ntawv foob tus nim no kws kho mob no xwb no ces tham nruj nreem li no rau lawv cov kwv tij. Ces lawv sab laj kiag tau ob hnub xwb ces lawv teb rov qab tuaj teb lus. Lawv tuaj txog ces lawv hais li no, tus hluas hais li no na, tus hluas hais li no hais tias cov teeb meem no ces nej tham yog nej lus, nej tham yog nej lus vim tias tsis muaj leej twg ua pov thawj. Ces muaj koj tus poj niam thiab nws ob leeg nyob hauv xwb ces nws yeej tsis tau ua li muaj. Tab sis mas yog hais tias nej ntxeev ntxo nws li no lawm ces tej zaum nws yeej nim no yuav tau lees lub txim ntawd. Nws tuaj tham lo lus zoo nkauj xwb, ces kom txhob hais txhob ntaus nrov tso nws tuaj yeem muab nyiaj txiag tuaj kho, muab nyiaj txiag tuaj kho, nim no kho dej siab dej ntsws yom. Ces nqa nyiaj txiag tuaj ces lawv yeej nqa nyiaj nrog ncig na. Ces lawv yeej nqa nyiaj tib si tuaj ces lawv tuaj chawj tuaj thov kev txhoj kev txhaum ib puas tsav yam tag nrho tsis pub ntaus nrov li. Ces lawv kuj nqa tuaj ces lawv kuj nqa ntau thiab lauj. Lawv kuj nqa ntau thiab ces kuj nqa tau 10 lab tuaj, tuaj kho ntsej muag. Ces nim no tuaj sib tham muaj li ib nyuag xuab moos tej ntawd. 10 lab tuaj ces lawv kuj tsis txaus siab ces lawv kuj sib hais ces lawv kuj hais tias tsawg lawm, tsawg lawm ces lawv tsis txaus siab. No ces kuj ua nim no rov qab muab tau 10 lab los ntxiv thiab, ces yog 20 lab nkaus. Ces coj los kho kev txhoj kev txhaum ib puas tsav yam tag nrho, kaw lawv lub qhov ncauj tsis pub tham, tawm rau leej twg hnov. No ces thiaj li tsis ua ntaub ua ntawv foob kom tsis txhob foob kom tsum tseg cia li rau nruab siab no ces nim no thiaj li tsis foob, ces thiaj li tag lus li ntawd. Ces los txog rau hnub no ces thiaj li muab tham tso tseg rau saum huab cua no ua dab neeg, ua kev kawm, ua kev thim xav ras rau ib tsoom phooj ywg, tus hlob rau tus yau sawv daws. Peb ua dab tsi yuav tau xyuam xim, yog peb tsis xyuam xim ces peb yuav ntsib cov teeb meem zoo li no. Ces yog zoo li no ces thiaj tau muab tham tawm tso rau saum huab cua no rau ib tsoom phooj ywg tus hlob rau tus yau sawv daws tau mloog, tau mloog ua kev kawm, yog. Ces peb txhua tus twb hnov hnov thiab yom. Peb txhua tus twb hnov hnov coob leej kuj nim no muaj cov teeb meem zoo li no. Ces yog li no yav no mus peb ho coj peb tej poj niam coj mus rau nim no naib maum kauj me nyuam los peb yuav tau xyuam xim coj mus rau cov poj niam ib yam. Ho txawm ho yog hais tias peb cov tub sawv daws ho tau mus kawm ua kws kho mob los mus nim no kaus me nyuam los mus kho cov kab mob poj niam los puas yog hais tias coj los kho kom muaj me nyuam pom los puas yog hais tias los kuaj tej poj niam hluas no mas xav kom peb txhua leej txhua tus sawv daws yuav tau muaj kev thim xav ras thiab, yog es peb yuav tau ob peb leeg no es peb thiaj tsis ntsib teeb meem. Yog peb ib leeg nws ib leeg xwb ces txawm koj ua muaj los tej zaum koj yuav tau ua muaj, koj ua tsis muaj los tej zaum lawv kuj ho ntxeev ntxo koj thiab. Ces yog thaum luag ntxeev ntxo koj lawm ces tsis muaj leej twg ua pov thawj ces kuj yeej yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Plaub ntug poj niam thiab txiv neej ces yog tias cov poj niam ntxeev ntxo yus lawm ces tsis muaj pov thawj txaus ces koj yeej hais tsis sawv. Ces yog hais tias nyob li rooj no es yog hais tias lawv nim no tsis muaj kwv muaj tig ruaj, tsis nkag siab, tsis kho kom tiav hauv yus vaj yus tsev cia nrov txog nom txog tswv ces tus tub kho mob no los yuav poob hauj lwm thiab tseem raug ncaws tawm hauj lwm thiab yuav raug txim thiab. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb txhua leej txhua tus los koom kuv li no xwb. Muaj caij muaj nyoog peb mam li ho rov qab sib ntsib dua. Zoo siab ua sawv daws tsaug ntau ntau, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj tom ntej sai sai no thiab. Thov foom rau ib tus hlob rau tus yau txhua leej txhua tus sawv daws cov mloog kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.